Ça s'améliore déjà, mon costume. Non, mais c'est bon, j'ai mis en démuet. Abonnez-vous à... Ça, tu peux m'affiner. Hein. Non. Ah bah, abonnez-vous pas à sa chaîne. Eh. Non, je rigole. Abonnez-vous et mettez-lui plein de likes. Merci. De toute façon, ça fait la même. Coucou. J'ai toujours pas remis mon mulet. Comment la fille elle avait fait pour mettre une note dessus? Oh non, j'aurais dû lui demander. Oh, j'ai cru que j'ai mis en mieux.
pas grave. J'ai oublié de mettre en bleu, pas grave. Oh my God, it's so funny. It's so funny. Oula, qu'est-ce que c'est déosé? Comment on fait pour changer la couleur des queues? Bon, d'accord, t'es méchant, c'est tout. Ah, j'ai un moustique dans la chambre. Je fais des bulles, des petites bulles, les amis. Regardez, je suis une trop jolie sirène. Je pense que je suis la plus belle des sirènes au monde. Regardez-moi ça. Vous avez vu comment je nage rapidement? Vous avez vu ma belle queue? Je vais essayer un peu de nager en ralenti pour vous montrer ma belle queue. Attends, je remonte un petit peu. Regardez, moi, cette trop belle queue. Vous l'aimez, les amis? Dites-moi en commentaire. Et mettez tous cet emoji en commentaire. Du coup, si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à liker, à vous abonner. Je vais essayer de faire le son que j'étais censée faire au début de la vidéo. Et avec cette application que je vous dis de faire un petit son pour la fin ou le début de mes vidéos.